Muy buenas tardes, amigos y amigas. Una vez más aquí filmándoles un videíto. Estamos aquí en el jardín haciendo una fogata. Miren, allá están las otras luces. Ya se encendieron. Luces solares que están en mi jardín. Miren qué bello, como se ve en la noche, en oscuro. Bueno, no está tan noche, pero ya encendieron mis luces solares. Acá ya cortó la grama. Y allá está otras lámparas colgadas. Y así está el día. Ahorita son las 9 de la noche casi, pero todavía está claro. Miren, aquí les tengo, estas son uvas, no sé si pueden ver, ahí está saliendo ya la flor, unas florcitas. Miren, la flor de uva. Y acá otros casi no se ven porque está oscuro, pero ya están saliendo. Y este es un árbol de cerezas que ya está casi. Miren, ya están saliendo las cerecitas ahí. Y ya. Miren qué bello. Ahí está mi fogata. No, I've never seen a fire like that. That's crazy. I've never seen a fire like that. So Y ahí está miren, aquí está mi jardín. Este es mi angelito. Y esta es una orquídea. Miren. Y aquí está mi fogata. Otra vez. mi corazón. Y aquí están mis... Miren. Miren qué belleza. Este es mi bello jardín en la noche. Y aquí mi fogata.
Queridos amigos y amigas, no te olvides de suscribirte y dame manita arriba. Gracias.